Kuphele unyaka onesiqingatha kuxoxwa ngesihlalo somphathi kweIPID. Owayefudula kuso uRobert McBride wayekujijisana nomphathiswa wezesipolisa enkundleni ngaso. Kodwa yaqhuba inkqubo yokufuna umphathi omtsha. Ophume phambili uDikeledi Ntlatseng onamashumi 20 eminyaka esebenza kwezokhuseleko loluntu. I'm impressed and I'm happy that for the first time IPID will have a woman who's having over 20 years of experience in the Gauteng community safety. I'm quite satisfied that the candidate before us has the necessary qualification, the expertise and the experience. Kodwa amanye amalungu ePhalamende athi amava wakhe awonelisi ncam emntwini oza kukhokhela ukuphandwa kwamapolisa. No, I don't support that. The candidate has got no experience regarding investigations, and that is the most important part of IPID's job, so I don't support it. 6 potential candidates were rejected solely on one aspect, and that was that they had no investigative experience. And those were the reasons for non-recommendation. So 6 of them, good candidates with good qualifications, and now we appoint someone who also does not have investigative experience. I think we must just put that on record. Ekugqibeleni uDikeledi Ntlatseng upasiswe ngevoti yesininzi kumalungu ekomidi ePhalamende. Ngeli xesha uRobert McBride esaphikisa izathu zokuphelelwa kwakhe kulo msebenzi enkundleni. Asanda Mbetshe, Izindaba zeSABC ePhalamende.